Hadian balasa khang no agi pulet jong ka Assam, kabala sedang nado ka arpu arterik unai wiang arajar arpu ar ya borok ki kali kamai bat ki kali shimet bandrung sa Meghalaya. Haga arpu lai terik unai wiang arajar arpu ar nakaliang ki nongnya kali kamai kum shibenta ban perkat lang ya ka kamai kaji jong ka Assam kilarai bai ki passenger bawan na Shillong kin penhiar no tang Hajorabat. Kenang bagi kali turis ke Assam kini aban kamai lang bat ban ra ke jing song sengan jong kinong let nong wan kenang bakan amdon kano ke jing fer jing mut. Habapai sya ke jing sya asiat ki khasi ke belajar hamukro na kaliang jong kinongnya kali turis ke lepen pau ke jing sokya halor ke ke belajar. Ban kaliang joki ke kerpat ya bro arteli ke jela bakin pen kloy no ke jing yakran ban yo ban pen bet ok ham kloy ya kene ke jing yakanat. Bat banuan ra abiang ya ka syongsuk syongsan habro arteli ke jela bat bagalet kawan jong kipat baru kan long ke basngan. Pati perpoi di ga sukar ni kuai kata ka ba kenya suk yasan kenya le ya kata ka ba kenya halang kenya suk lang bara bangin ya im ya lang kata ka jing ya long breu jongi ma ba kenya kamai kaji lane kenya kadon pun jing don kam hapang ba atar kada de ka ba marjan bat ni ma kam de habala da ban long pat kum ne ba kata ya baro hi om tanging ni driver wan ro ka so jenjar hi wat ngi hapen hiarah nei steng hi ba kumno poi jakal di mat kamlong ka basuk ban perhat lane ka ba sepang bejongi banyak kali ne di nong lek nong ni ha kane ka bang wan kum ne yim bansi le di long hap pentam la ka bai geli namar bangin yo ile di lada syubung nang ni wan bu nang ni hablek ni lane ni yo riu bangen hab nang ne te long hap simtam kat bangin yo ban endap ya kata kabai kali kabai ni yang kabai cinton kam kumah kali kamai mah bab siu nadong adong Aku ang ya kesakan Meghalaya to se abang ide kaju kawai dari de sobano ka kanike barir beria ayuno beliau ngingi stam ya ke passenger kat bawan balai bawan pasal kasar ma ke ke jingja ka baja te matkit kya ki sarka teman nai pendik ini ki passenger ba nai pendik ya ki petba basiwan ai